Kuv li qhov twg? Lub kwj ha ntawm kws no, sab no rau pem lub roob siab no rau pheev no qhov muag pom no los tuaj tim no tias koj li. Es kuv li tsawg hais tab na? Paub lauj, tau ntsuas ne. Es kuv li ti nkaus qhov no puag nram teb teb nqeeb los? Tsis txog. Es txog qhov twg? Qhov muag ploj ntais sab tod. Es muaj tsawg lub hav nyob hauv qhov ntawd ua ib lub pob roob loj loj los los yog? Es tsis pub tau nkag mus sab hauv. Tsis tau nkag tod. Peb plaub hais tab. Cog pab mas lawv tsog tsis ob phav ntoo yam. Ob phav tso. Ob phav tso. Me es yog tias kuv nrau kev ne yuav nrau kab twg pas? Kev puag saud. Ib txoj puag saud yuav luag ntau laj saud lub puag tod lawm. Ho ib txoj ces yuav txoj no thiab xwb. Qhov no yog Aib Lab nkawd li puas yog? Tag nrho cov qub teb no, dlua zaj no ces Aib Lab nkawd li tag lawm. Me cov no puas yog cov qub teb tsaib no nej ua nplej na? Cov tid puas yog koj cov hav kua txob na? Puag tod puas yog? Es qhov roob sab nram ko ces tseem yog Aib Lab nkawd li thiab los? Tag nrho sab nram los luaj tej luaj no tib si. Ces ntuj teb ntsiag to li cov ntawd mus twg tag na. Ok.